Сааскы ылааҥы күн үүммүтүнэн үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги Барыс биэриини көрөҕүт, бүгүҥҥү биэриигэ Горнайтан Арсена Сивцева үлэлиибин. Кэлиҥҥи сылларга тустаах программалар олоххо киирэннэр, сайдыыны түстүүллэр. Ол курдук, тыа сирин ипотекатынан үгүс урбаанньыт туһанан, бэйэ дьыаланы арынан дойду сайдыытыгар кылааттарын киллэрэллэр. Горнай улууһугар туризм уонна нэһилиэнньэ сынньалаҥын тэрийии кэлиҥҥи сылларга тэтимнээхтик сайдар. Бүгүн биһиги саҥа олох хаамыытынан дьоҕус бизнеһин тэриммит уопуттаах урбаанньыт Күннэй Васильевна Алексеева дьиэ кэргэнигэр ыалдьыттыыбыт. Күннэй Васильевна Алексеева Үлэ күүһэ хаһыат кылаабынай редактора, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ, эбээтэ. Ыал аҕата Николай Дормидонтов дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһитэ, улахан кыыс Амина СылФУ бэһис курсун устудьуона, орто кыыс Аиза улуустааҕы гимназия тохсус кылааһын үөрэнээччитэ, кыра кыыс Аделина Сэмэн Данилов аатынан оскуола үһүс кылааһын үөрэнээччитэ. Здраволорум. Здраво. Билигин эһиги оттон бу улууспут туризмын сайыннарыытыгар үлэлэһэ сылдьар дьоннор буоллаххыт дии. Оннуттан бу дьиэҕит туһунан кэпсээҥ эрэ. Биһи буона дьиэбитин бу хаҥа дьыл туохтартан кэмиттэн саҕалаабыппыт үлэлэтэн 2026 сыл тохсунньутуттан үлэлээн үлэлээн киирэн барбыта. Дьиэбитин туттарбытыгар сельская ипотека диэн программаны программанан ипотека туһаммыппыт. Онно бу манна Бэдистээххэ туттубуппут. Ол оччоҕуна холобура сельская ипотека диэни хайа баҕарар тыа сиригэр олорор киһи туттан сөбүттэ. Аха, бу сельская ипотека чопчу улуус киинигэр эбэтэр нэһилиэккэ дьиэ туттар буоллаххына саһаттан хааччаҕа суох диэн туһуланар эбит. Онтон эһиги бу сиргитин иһин хайдах ыллыгыт? Аха, биһи сирбитин буоллаҕына бу манна чааһынай киһиттэн ылбыппыт. Биллэрии тахсыбытын көрөн бараммыт, тута бу турар сирин игин. Аха, бастатан туран турар сирэ олох туох буолар? Центр уратыта булла. Аха, центр, онна хаамый главное бу Маатта аттыгар Маатта үрэхпит устаһытар, айылҕата, ойуур быыһыгар турара олус диэн үчүгэй, ол иһин тута сөбүлээн атылыспыппыт. Онтон бу дьиэҕитин оччоҕуна хайдах тутуннугут? Ким көмөлөстө? Онтон биһи дьиэбитин буонна маннык бэрдьистээх биригээдэлэри туппуттара. Подрядчик Савин Дмитрий Валентинович. Кини буоллаҕына манна биригээдэлэрдээх бэйэтэ элбэх. Оннуттан Россельхозбааҥҥа аккредитированный диэн буолар. Оннук буолан наада диэ. Оннук буолан наада. Оннук киһини чоҕуна булан. Кэпсэтэ тутта шөйбатык. Төһө бириэминнэн? Та бириэмэтэ риер хоҕус буолбута. Тот гамман шөй. Так саппатахпыт иин улаханнык. Качественный болжату. Качественный ха. Шөй шөйдик кыһын бэйэтин хайаата дьахха. Онтон бу бырайыагын иин оччоҕуна ким оҥордо? Бырайыагын бэйэбит хайаабыппыт. Интернеккэ ону-маны көрөн хайаан. Ону та ол Димаҕа көрдөрөн, Дималыын сүбэлэһэн. Ото эһиги уопсайынан туох анааттан маннык дьиэ туттар санаа киирбитэй? Биһи уонна уопсайа 2010 сылтан хаалаан урбаан эйгэтигэр киирбиппит. Ол онно буона бастаан хаалыырбытыгар дьоммут тиэргэнин аттыгар гостиница үлэлэппиппит. Онтон уонна били арыы гостиница туох сахаби модата ин арый ааспыта диэххэпту били улус дьоно туризм хайысхатыгар били маннык көрөр буолбуттара ол иһин онон биһи туризмҥа эмиэ үлэлэһиэххэ диэн ханаалаах бу дьиэн маннык дьон сынньанар сирин туттарга былааннаабыппыт. Оннук оччоҕуна уопсайынан улуус туризмын өттүтүгэр 16 сыл үлэлиир буоллаххыт дии. Аха оннук. Инники, инники буоллаҕына икки гостиница, ото билин да үлэлии тураллар. Но үксүн били арыы киһи кэлэрэ барара аҕыйаата, ол иһин ыйынан эмири дьоннорго, ыалларга айын куртамныыр буолбуппут. Бу эһиги дьиэҕит иһин оҥоһуга нуччалыы таха дизайна дьиэҕит уратыта быһылаах дии, ол туһунан кыратык кэпсиитта. Ата биһи дьиэбитигэр дьиэбит дизайныгар билихадыр горнай туга иһин биир горнай тыына баар буолуон наада диэммит бу бу тайахпытын дизайн кодпутун араас били кыл сүөл диэбит курдук туохтарын туһана сатаатыбыт. Ото онно ситэритэ буоллаҕына өссө даҕаны били туоҕа интерьера бүтэлик буоллаҕа дии хаҥа хаҥа киирбит буоламмыт ол иһин буолаанна иһин биир били эбэбит хайыыбыт былааммыт элбэх өссө даҕаны ситэриэхпит тупсарыахпыт. Уонна бу салгыы көрүөххэ диэбитин. Бу то көрөрүм курдук благоустройствота диэн барыта бар да? Аха баар. Аныгы олох ирдэбилинэн туоҕа дьоҥҥо удобнай буоллун диэн таһын бу туохпутун иин үчүгэй туохтарылан олордо сатаатыбыт. Бу туоҕар аныгылыы баҕайы сууйар да? Аха. Фрукта һууйардаах, туохтаах температура көрөр хайыы. Араас барыта. Туонна хаамай көмөлөһөөччүбүт буолла. Иһит сууйар. Аха. Оччоҕуна бэҕэт сууйбахыт. Ота иһин биир улаханы һууйаҕын. Основное манна һууйар буоллахпыт. Түргэн тарҕан. Ду? Стеклону инчукка хуйар хул. Оччоҕуна холобура дьоҥҥут барбыттарын кэннэ хомуйаргытыгар оттон эһиэхэ быдан Аа, манна аҕалан угаһаҕын. Атаасына кэлэн тобоҕун угаҕын диир. Анныгы эбит. Ата Бүттүгэр? Бүттэ боростуой ба. Суннар сирги татта бу киэҥ баҕайытти. Ото бу благоустройствотун өттүтүнэн оччоҕуна бэҕэт тардыгыттуу подрядчиккыт оҥордулар дуу хайдах этэй? Аха, бу туох подрядчик үлэтигэр барыта киирэр. Биһи уонна бу манна дьиэбитигэр били этэргэ дылы күлүүс эрэ арыйан баран киирбиппит диэн курдук. Бу мебелин ылааһынын, благоустройствотын тардыытын барытын ол эмиэ туох ипотека иһигэр киирэр. Ититиитин эмиэ барытын оччоҕуна. Оттон биллэн турар иһин биир били куоракка бииргэ сылдьыһан мебели талбыппыт. Аха, онтон киллэриити ним бартын бээтэ. Оннук уотун ититиитин иин эмиэ оччоҕуна кинилэр. Аха, подрядчик бэйэтэ биригээдэни булан кэпсэтэр. Биһи бэйэбит буолана били туспа үлэлээх иһин буоламмыт бу дьиэбитин сууйууну, тарааныыны иһин били түргэн тарҕан кынаһатыыбыт. Ол иһин буолан маннык туохтарга холобура бу бэйэтэ сууйар пылесос буоллун, посудомойка буоллун, били аныгы туохтар техникалар олус көмөлөһөллөр. Холобура уонна бу ыалдьыттар барбыттарын кэнниттэн начаас маны аҕыйах мүнүүтэннэр ылан муостарбытын сууйан кэбиһэбит. Иһиппитин эмиэ холобура посудомойкаҕа эмиэ түргэн баатыр сууйан биһэбит. Иһи чэпчиир диэбит курдук. Ото холобура ыалдьыттар кэлэн бараннар эмиэ оччоҕуна туга эмитэ тоҕон иин кэбистэхтэринэ тирээпкэ швабра эҥин көрдүү сылдьыбаккалар манан эмиэ Оннук туһаналлар оннук. Бээлэрэ да хуйбут дьоннор баар буолааччылар. Посудомойкаҕа эмиэ бээлэрэ уган кэбиспиитин ыалдьыттар эмиэ баар буолаллар. Атаак эһиги бээҕит хомуйаҕыт дии. Биһи бэйэбит хомуйабыт аһаа. Тардыгар ити оҕолорбут көмөлөһөллөр, аймахтарбыт көмөлөһөллөр, хоох буоллахпытына Бу дьыбааммытын эмиэ буоланна куоракка көрөн баран биһи дьиэбит дизайныгар бассар эбит диэмит сразу ылбыппыт, тута ылбыппыт. Бу бону бескаркасный диван де. Кып-кыра буолан кэлэр бэйэтэ маннык. Аҕыйах кып-кыра пакетка. Онтон аҕыйах мүнүүтэннэн маннык үллэ алар. Онтон буолана бу туоҕун эмиэ ийэм буоллаҕына тигэн бэлэхтээбитэ. Бу дьыбааҥҥа аһаа бассар гына. Бэйэтэ тигэр. Бэйэтэ тигэр аһаа. Онтон бу үөһээлээспитигэр икки хос бар. Онтон үһээ буоллаҕына икки, икки хоско уопсайа түөрт киһи хонуон үһү. Биирдии хоско били биирдии улахан оронноох. Эбэтэр холобура бу манна эмиэ биир киһи аллараа этээскэ хонуон сөп. Туохтарын утуйар таҥастарын, хуорҕаннарын, сыттыктарын барытын биэрэбит. Билиҥҥитэ холобура Дьокуускайтан ыалдьыттар хоно сылдьыбыттара уонна бу манна нэһилиэктэн кэлбит кыргыттар эмиэ хонон хоно сылдьыбыттара. Ыалдьыттар буоллаҕына эбиэттэн киэһэ кэлэллэр үксүн 5 чаастан киэһэ Саҥа дьыл сынньалаҥнарыгар 12-гэ диэри сылдьыбыттара. Онтон билигин буоллаҕына 11-гэ диэри сылдьаллар. Оттон успейдыллар ким даҕаны оннук уһата, кэҥэтэ, иин хатаабат. По желанию клиента. Онто холобура күнүскү өттүгэр эмиэ буолуон сөп. Күнүскү өттүгэр эмиэ буолуон сөп аһаа. Манна холобура кыргыттар эмиэ кэлэннэр күнүскү өттүгэр били көрсөн, кэпсэтэн, иин бырааһынньыктаан тураллар. Ол онно будние дни диэн маннык туохпутугар сыаната быдан чэпчэки буолар. Биир оннук ти барыларыгар оннук бытта. Оннук же эмиэ. Онтон холобура очоҕуна хонооһуна хуох бу күнүскү өттүгэр хас киһини батарыан сөбүй? Столга диэн киэҥ куоҥ быһалаах ти. Бу бу маннык турарынан холобура уонча киһи батар, онтон остуолбутун өссө уһатабыт. Өссө уһуур. Аха, дьоннор биирдэ көрдөһөннөр хүрбэ бу хүрбэ киһиэхэ баһаалыста бэлэмнээн диэбиттэригэр чүөчүлэр юбилейдарылар кэҥэтэн турабыт маны ол онуһайка диэри хүрбэ киһини батарбыппыт иһиппит хомуспут эмиэ эбии ылыллыбыта дьон били баҕатын били хайыһатыбыт утары баран утары баран толоро кыаллар буоллаҕына оҥоро сатыыбыт Оттон эһиги оҕолоргутун бу кыра эрдэхтэриттэн урбаан эйгэтигэр үөрэтэҕит иитэҕит быһалаах дии. Ол туһунан эмиэ. Оттон оҕолор кэнники били бэйэлэрэ эмиэ бэйэбит курдук туспа дьарыктаах, эбии дохуоттаах буолуннар диэн хайыыбыт, кыһаллабыт. Ол курдук оҕолор кыра эрдэхтэриттэн бэйэбитин кытта сылдьаннар холобур араас тэрээһиннэргэ атыы-тутуу буоллун, бу батут үлэлэтиитэ, араас туохтары өҥөнү оҥорууга эмиэ оҕолор кыттыһаллар. Ол курдук улахан кыз Амина буоллаҕына билигин студент, СВФУга бэһис курс, бэйэтэ туспа дьиэ кэргэн. Кини буолан эмиэ ол куоракка да тиийэн баран эмиэ урбаан били инники оҕо сылдьан ылбыт үөрүйэхтэрин туһанан атыы эргэн тугар кыттыһа сылдьар, ону маны атыылыыр, эбии дохуоттанар, ардыгар бу манна бэдистээхэ кэлэн эмиэ улахан тэрээһиннэргэ, ыһыахтарга, күрэхтэһиилэргэ эмиэ кэлэн били ону маны атыылыыр игин. Онтон буонна бу орто кыыспыт Аиза буоллаҕына гимназияҕа тохсус кылааска үөрэнэр. Кини эмиэ ото урбааҥҥа чугас бэйэтин хайысхатынан оскуола өттүнэн ыллахха аҕыйах сыллааҕыта бизнес стартап диэн конкурска Василий Петрович Николаев Талакан салайааччыта ыыппыт куонкуруһугар эмиэ кыайыылаах буолан турар. Онно биэһин тыһыынча грант ылан бэйэтин бизнеһин аҕалырыгар ол сайын чүөбатык үлэлэппитэ. Айыза чоҕуна бэйэтэ номнуо урбаанньыт быһыытынан үлэлиир курдук эбиккин дии. Аха бэйэҥ бырайыакка кыттаҥҥын оччоҕуна тугу ыллыҥ? Фритюрница грилюны блендер ылбытым. Уонна онтойдаргынан туга астаатын? Фритюрницаҕа фри, оны наггетсы буорбутум, грильга хот-догтары, блендерга смузи. Уонна онтойдаргын оччоҕуна ханна атылаатын бырааһынньыктарга? Ыһыкка. Үлэлэттиҥ оччоҕунан туйгун. Онтон онтуйун барыһырда да? Ол киллэрбит харчыгынан лааҕырга барбытым. Бэйэҥ оччоҕуна бу урбаан өттүнэн эмиэ сөбүлээҥҥин дьарыгыраҕын буо? Аһаа, бүлүүбүн уон сааспыттан дьонурбун кытта ыһыахха атылааччым. Онтон кыра кыыскыт Аделина эмиэ урбаан өттүгэр сыһыаннаах быһылаах дии? Бэйэтэ буоланна кружоктаах, кружогун туһунан хайарый, кэпсээрий? Дога первые шаги в бизнеска хитчибин. Тугун аҕатыйанна? Арааһынай туохтары оҥоробут. Сувенирдары да? Да. Уоннан тойдаргытын эмиэ атыылыгыт? Ярмаркаҕа. Ярмаркаларга. Атыылыыллар. Кружокка Туяра Ивановна үчүгэй баатык дьарыктыыр оҕолору. финансовай грамотностька, бу доходу, расходу хайдах ааҕарга үчүгэйдик үөрэтэр. Бэҕэ да эмиэттэн олох 16 сыл опыттаах урбаанньыт буоллахыт дии. Оннуттан бу аһан хаҕалааччыларга тугу үсүбэлиэтигитий холобура бу туризм хайысхатыгар? Оттон эдэр урбаанньыттарга саҕалыыртан куттаныман диэхпин баҕарабын. Уонна холобура биһи улууспутугар бу оһуох оһуох оҕус көрүҥү били бэйэҕит сайыннарын, олоххо киллэрин, билигин буоллаҕына араас чэпчэтиилээх ипотекалар да элбэхтэр, эдэр ыалларга государство өттүттэн эмиэ көмө, бу араас граннар, урбаан хайысхатыгар социальный контракт даҕаны олус көмөлөөх дии саныыбын. Онон ылсан иһин, баҕа санааҕытын толорорго кыһаллыым. Онтон холобура эһиги оччоҕуна бу туризм өттүгэр бэйэҕит бу дьиэҕитин туттаргытыгар маннык туох ыарырҕаттары көрүстүгүтүй уопсайынан? Оттон били туох дии биһиэхэ бидистээххэ били улахан строительный туохтар гипермаркеттар, строительный туохтар хоох буолан били арый подрядчик даҕаны өттүттэн били тиэйтэриигэ куораттан баран ылыыга эн арый ыарахаттар ыарахаттары көрсүбүтэ. Отделка материала. Бу именно бу маннык араас лампалар, бу отдел, отделочный туохтар, еще и краскалар, хуохтара арый үлэни бытаардар эбит. Онтон холобура билигин уже киирэн баран тугун да А бу манна үлэтин аҕалаан баран киирэн баран ол билиҥҥитэ наһаа хаҥа хаҕалаатахпытчы улахан ыарахаттары көрүстүбүт диир кыахпыт суох. Бу тымныы кыһыҥҥа хата дьиэбит этэҥҥэ кыстаата. Ол ол чааһыгар киһи били долгуйар эбит ыныраа манна бэйэн суох буоллаҕын дии. Ыныраа дьиэттэн олорон күн аайы кэлэн гааскын көрөҕүн, уоккун көрөҕүн, дьиэҕин көрөҕүн. Бу ордук тымныыларга киһи долгуйар эбит. Холобура, инник араас түбэлтэлэр да тахсаллар барыта дьиэлэри тоҥон, ороскуот имбэҕэ буолаллар дии. Ол иһин ол чааһыгар ордук ордук долгутуулаах. Отаһын тиргэ турар буолан то эһиэхэ эмиэ айанныыргытыгар табыгастаах буолар буола. Оннук аһаа. Хаһан баҕарар үлэҕиттэн баран иһэн, кэлэн иһэн көрө сылдьаҕын, таарыйан ааҕын. Онтон бу үлэ диэбиккэ дылы сүрүн үлэҕитин кытары бу бэйэҕит бизнескытын хайдах дьүөрэлиигитий? Оттон мин бэйэм били урбаанынан уруккаттан дьарыктаммыт буоламмын, холобура, улахан ыарахаттары, мэһэйдэри көрсүбэппин. Онно оттон биллэн турар дьиэ кэргэммит буоллаҕа дии, бары бары бэйэбитигэр көмөлөсүһэн, хаамай хүрүн көмөлөһөөччүм бу кэргэним Коля, кини основной бу үлэни холобура кини бэйэтэ дьаһайар. Мин буоллаҕына ити били дьону кытта кэпсэтиитин, рекламатын, туоҕун, дьону кытта туоҕу бэйэм ыытабын. А так основной бу көрүүтэ, истиитэ барыта бу Коля үрдүнэн буоллаҕа дии. Онтон эн үлэҕэр эмиэ бу урбаан өттүн, туризм хайысхатын үчүгдүк сырдатаах быһылаах дии? Оннук биһи хаһыкка рубрикалардаахпыт даҕаны, социальнай ситимҥэ эмиэ рубрикалардаахпыт. Холобура, ааспыт урбаан сылыгар эмиэ үгүс элбэх урбаанньыты хаһыакка бу туохха хоруйан үйэтиттибит. Ону таһынан бу бу Горнайга урбаан сайдыыта диэн олус үчүгэй кинигэ тахсыытыгар эмиэ редакция үлэһиттэрэ бары кыһаллан үлэлээтибит. Бу манна холобура тоҕуһун сыллартан билиҥҥээҥҥэ диэри урбаанньыттар бары да буолбатар бу улууспут урбаанньыттара киирдилэр уонна үйэтитилиннэр. Онтон эһиги бу дьиэҕитин тупсарарга инники туох былааннардааххытый? Биһи манна былаан элбэх диир. Банньа киин күрүөбүтүн ситэриэхпитин наада уонна банньа киин былаанныыбыт. Мангальная зона диэн кииннэ. Аллара. Оччоҕуна баанньыктаах дьиэ буолар. Эти вода скважинаттан уу, уу кэлэр буоллаҕына, баанньык, сауна, эйин даҕаны туттар былааннаахпыт инникитин. А, то ону таһынан бу холобура дьиэҕэ били будние дни арыы били маннык пустойданар эбит сеп дьиэ дьон акаас таҕайыр ордук бары өрөбүллэргэ сылдьаллар буоллаҕа дии ол иһин буонна бу будние дни эмиэ. туһанар гына били араас көрсүһүүлэри, манна кэлэн маастар-кылаастары ыыталларыгар иин үлэлиир былааннаахпыт. Дьиэбит буонна бу турар сирэ инники ылпыхаа тэһэ. Онтон буона биһи кэнники бу били урбаан урбаан өттүгэр уларыттыбыт. Ол иһин билигин уже туоҕун под туризм оҥоттордубут докуменын. Ол иһин били баҕар инникитин араас туохтарга конкурстарга эн кыттыахпыт били туризм диэн хайысханнан. Бүгүҥҥү Барыс биэриигэ биһиги Бэрдьиэстээх биир холобур буолар ыалыгар ыалдьыттаатыбыт. Эһиги дьарыккытын көрөн, биһиги биир дойдулаахтарбыт сэргии көрбүт буолуохтаахтар. Кэпсээбиккитигэр махтанабын. Салгыы сайда үгүс дьон махталын ыла тураргытыгар баҕарабын. Бүгүҥҥү биэриигэ Горнайтан үлэлээтим Арсена Сивцева. Көрсүөххэ диэри.